Pou bann zanfan ki fini gagn 1 an, zot kapav fer bann pire. Get la, mo pou servi zordi, mo pou montre zot enn pire spesial kot zot kapav servi brinzel, bwem, apre bred. Bred, zot servi enn sink, sis fey bred. Mo ena bred blan avek mo ena bred ziromon tou. Chek teknik la. Koup zot brinzel mins, mins koumsa. La, nou pou bizin frir nou brinzel pou ki nou zanfan pa gagn grate. Savedir zot met enn par enn, parey kouma pomdeter chips, pou ki li pa kole. Enn par enn, zot met li sir lekote koumsa. Bon, la, les li bien frir. Kouma li frir 1 minit, zot ena zis pou vir tou. Ala. Pou li pa brile, zot pou bizin toultan fer sa teknik la. Ala, li bizin tourn tourne. Met li bien, kouma zot brinzel inn koumans sanz kouler, dakor? Zot tir li, pa les li overcook. La, zot brinzel bizin frir koumsa, dakor? Lot step, zot met enn gilas diri. Mwa, mo pou fer pou de baba, pou 2 ler, alor mo pou servi enn gilas edmi. Lerla, zot lav diri la. Bien fasil pou lav diri, nek ena pou vir de kou, trwa kou zot fer sa step la. La, zot zet sa delo starch la. Lerla, ranpli zot tempo lamwatie delo. Met lamwatie delo, ranpli tempo la, lamwatie. E kifer lamwatie, se parski ler diri la pou kwi, nou pou kapav vers li, sinon li pou kole anba. Aster koup zot legim, met tou dan tempo. Li enn manze pou de baba, alor mo pou servi otan bwem. Si enn sel baba, zot servi otan. Dakor, pou 2 ler, fini ase. Lerla zot transfer zot bwem ladan zot tempo. Koup zot bred, transfer li dan zot tempo. Met zot brinzel frir dan tempo. Brinzel frir, kifer mo met li, sa delwil la, li pou larg dan sa delo la. Zanfan la pa pou ena exse delwil dan so vant. La, li kapav manz brinzel. Sa, se enn bout lagres mouton. Mwa, mo servi sa. Sa, li, mo met, mo zanfan, kouma dir, li gagn bon gou. Apre osi, an Chine, nou servi lagres pork. Ok? Lerla, zot servi otan disel, zot met li ladan. Zot fini met zot disel. Disel la pa pou boukou li. Savedir zot vir li bien, zot fini met zot disel. E, parski 2 ler sa, pou de zanfan. Alor, diri la pa pou gagn fad, tou pa pou gagn fad. Ok? Met dan sa dife la, les li soufle kat kou. Fini soufle kat kou. Get kouma li vini la. Aster zot ena pou vers li dan enn paspire. Zot met sa delo la sorti. E la, mo les tou delo sorti. Se disel exse pou sorti, gra exse ki mo'nn frir mo brinzel, tou sorti dan delo la. Zot met li koumsa lor enn pla, les li repoze, les li gagn ler, les li refrwadi, ler nou va kraz li. E la, kouma li fini refrwadi, zot met zot diri dan zot blender. Zot met lamwatie blender, lerla zot servi delo bwi. Delo bwi ki'nn refrwadi. Pa met delo robine, an. Zanfan kapav gagn problem gastrik. E la, aster kraze. E la, nou kraz li bien. Li vinn koumsa, enn zoli ti lapat. La, dernie ler, zot pran enn tipe fromaz rape koumsa. Zot met li, zot garni li lao manze la, met li koumsa. E apre zot bat li. Zot vir li bien, melanz li bien. Koumsa, ler baba la li manze, li gagn sa gou enn tigit sale la, parski manze la li fad bien. Nou fini vers delo la. Li gagn sa ti gou sale la dan so lalang, li gagn bon pou manze, li pou fini manz tou. E osi, li bon pou so ledan devlope. Sa se manze anplis ki'nn reste, sa se pou 2 ler, tanto zot pou manz parey, mem zafer. Kouma zot remarke, li pa difisil pou fer enn pire pou donn enn baba manze. Normalman, sa kalite pire la, zot kapav donn li bann baba ki fini gagn 1 an amonte, mwa, bann baba zot manz koumsa mem. Aster, si twa to enn papa dan lakaz, to anvi fer enn manze pou to zanfan manze, mo espere to gagn enn ti lide kouma fer li. Bon, zot trouve, mo met enn ti bout bann lagres ladan, mo kapav servi lagres poul, mo kapav fer lapo poul, ek li fer manze la gagn pli bon gou, ler to fer li, baba la manze bien, e osi li bon, parski bann baba osi bizin enpe bann kolesterol pou zot lespri devlope. Aster mo bizin dir enn zafer, zot kapav pa met sa bann zafer la, parski zot pou kritik mwa, pa met sa, pa met lot, pa met sa. Normalman, pena okenn dimoun montre kouma kwi enn manze baba, enn pire. Mwa, mo pe share mo lexperyans ki mo zanfan, mo finn trouve ki li manze. Dakor? Ena boukou paran pa donn brinzel zanfan manze. Mwa, mo'nn koumans donn mo baba brinzel manze, parski mo gran fans manz brinzel. Ek mo'nn remarke ler mo frir li dan sa fason, zot manze, e zot kapav met pomdeter osi, bwi ansam ek diri la, kraze, ek brinzel, li vinn enn bon reset. Mo espere sa inn servi twa, inn ed twa, pa kritike pou nanye. Si to ena pli bon reset ki sa, to share li twa, dakor? Keep like nou, keep follow nou. Aprann kwi la, li pou fer ta vinn for dan lakwizinn. Mo retrouv zot dan mo lot reset. Bye bye, ciao.